Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 22 tarík Me 2024, buidbaror hóbor, ARC News hóboror surhi. Arkanor Búdirong cóoror furafurir NUGr elan. Arkanor Búdirong cóororé AA furai nóde hoi inkar. Arkanor Búdirong cóororé furi lustan goijjé dé énnanolla buli OICr perecani. Mondu cóoror manúic ókkolor sisbis ókkoloré Mog bagir lutfat. Hóboror tofsil. 21 tarík Me 2024or hálotor mazé NUGr torfóttun statement nelaiyé dé, ére leikké dé ki hoilé Arkanor uttore asé dé Búdirong cóoror mazé military councilor torfóttun koumor bútore fosad golonor zoriya Búdirongot asé dé Hindu dó Mog ókkolor gór ókkol furi sái goijjé dé enanor dó. Endilla Búdirongor mazé asé dé decitta gór ókkol Rohingya Musolman ókkolor dó endilla boro hátiyar ókkol maijjé dé íbar mazé decitta beca beci lustan óiye dé dó beca beci manúic ókkolottún besára bana foijjé buli yóre yó hoiyé. NUGr torfóttun leké dé mozin military councilore elzam lagaiyé dé íbar mazé honó ére leikké dé yó nái. Endilla Arkanor mazé asé dé Rohingya Musolman ókkolor gór barire furat diyé dé enanore declare gorí bála torika loi yóre yó NUGr torfóttun hoówan furat diyé enanore yó NUGttún leikké dé yó nái. Aró NUGr torfóttun elan goijjé dé ki hoilé Arkanor bútore asé dé endilla manúic ókkol decitta beggún mili zuli bála torika loi tákibolla buli NUGr torfóttun bálaye ham gorí zar buli hoiyóre yó NUG ma leikké dé yó asé. Endilla NUGr torfóttun aró hoibálla saiyé dé ki hoilé dec duniyar modot loiyóre NUGr torfóttun decitta manúic beggúnore bálaye torika loi sai zaibo dé enanor dó koumor bútore fosad no óibolla buli yóre dó decor kanun loiyóre bálaye gorí zaibolla NUGr torfóttun ham gorí zaibo buli yóre yó hoiyé. Endilla Borma Arkanor Rohingya Musolmanor dó endilla Mogor dó oinno koum ókkol loi beggúne mili zuli decót hefazot gorí táki faribólla buli NUGr torfóttun hár thaimor mazé kucíc gorí zar buli hoiyóre yó NUGr torfóttun leikké dé yó asé. Endilla decitta beggúne bálaye torika dó táki faribólla buli yóre dó NUGr kanun bálaye gorí kanun banaibólla buli yóre yó bálaye ham gorí zar buli yóre yó NUGr torfóttun hoiyé yó asé. Yián óiye dé NUG report. Mog bagir torfóttun Arkanor mazé Búdirong cóoror mazé gór bari furi lustan goijjé dé endinore Mog bagiye no goré buli hoi inkar goré dé yó asé. 20 tarík Me 2024or hálotor mazé Mog bagir torfóttun statement nelaiyé dé íbar mazé leikké dé ki hoilé ehónor thaimor mazé Búdirong cóoror mazé gór bari fura lustan goijjé dé éçe military councilor torfóttun fanir rasta loi dó, boiyaror rasta loi boro hátiyar dó drone ókkol maijjé dé íbar mazé gór bari fura lustan óiye dé buli hoiyóre yó Mog bagir torfóttun hoiyé dé yó asé. Endilla Búdirong, Mondu, Tenduir fara elahat asé dé endilla manúic ókkolottún ehónor thaimor mazé perecanir samna há forer buli hoiyóre yó Mog bagir torfóttun hoiyé dé yó asé. Endilla military councilor torfóttun bálaye torika loiyóre training dedde endilla Rohingya Musolmanor fuain ókkol loi miliyóre Búdirong cóoror mazé gór ókkol furat di aiyér buli hoiyóre yó hoiyé. Endilla Mog bagir torfóttun Rohingyar fuaindor uore elzam lagaiyóre dó military council loi mili ham goríyóre endilla gór bari furat di ódde enán Mog bagi háribolla buli kucíc gorédde enánore yó dahá zadde yó asé. Endilla koumor dó dórmo beggún mili zuli táki faribólla buli Mog bagir torfóttun ham gorí zairén hoiyóre Mog bagir statementor mazé leikké dé enanor dó ehónor thaimor mazé Arkanor mazé beca beci fitna fosad ókkol bari aiyér dé endinore thánda gorí zaibolla buli Mog bagir torfóttun kucíc gorí zair hoddé yó asé. Endilla decitta manúic ókkol besára boni giyé dé ítara wafes nizor zagat aite beca tokolif óiye buli hoiyóre yó Mog bagir torfóttun leikké dé yó asé. Endilla military councilor torfóttun training diyé dé endilla Rohingyar fuain ókkol éçe Búdirong cóorot asé dé Hindu, Rohingya, endilla Mog ítarar gór ókkolore furat di aiyér buli hoiyóre yó Mog bagir torfóttun leikké dé yó asé. Endilla Mog bagir torfóttun gór bari furat di lustan gorí baade ehónor thaimor mazé Rohingyar fuain ókkol training faiyé dé ítara cámil ói military council ruwati goijjé dé enán ekkán júthamuthi hotá buli yóre yó Rohingyar báiyain ókkole report di aiyé dé yó asé. Mog bagir torfóttun hár thaimor mazé Rohingya ókkolore Arkanottún hótom goríbar niyote kucíc gorédde thaimor mazé, ehónor thaimor mazé statement or mazé ódode Rohingyar fuain ókkole training faiyé de ítara goijjé hoódde enanore Rohingyaye kobul nogoré de dó, ín Mog bahiye goijjé de buli yó Rohingyar torfóttun zuab diyé de yó asé. Yián óiye de ULA report. 57án OIC musolman decór zimmadari hísafe adai gorí aiyér de Mastor Hussein Toha Ibrahimor torfóttun ehónor thaimor mazé Arkanor zominor Budidong cóoror mazé military council loiyóre Mog bagi loi maramari óiye de íbar mazé Rohingyar górbari furi lustan gorí félaiyé de enanor babote becá-becí OIC torfóttun perecani zahér goijjé de yó asé. Arkanor decítta Rohingyar cisbis ókkolore yó Mog bagir torfóttun lutfar gorédde enanor babote yó OIC torfóttun hoiyé de enanor fúañti ana. Endilla Arkanor decítta Rohingyare bálai torika loi modot gorí zaibolla buli yó OIC torfóttun musolman country beggúnore elan goijjé de yó asé. UN dec duniya ókkolore yó OIC torfóttun bálai torika loi elan goijjé de ki hoilé Arkanor decítta Rohingya ókkolore basai loibolla buli yóre dó zulum gorédde endilla bondo goraibolla buli yóre yó OIC torfóttun hoiyé de yó asé. Endilla Arkanor decítta Rohingyar uore OIC torfóttun bálai hár thaimor mazé takid gorí zar buli yóre yó hoiyé. Yián óiye de OIC report. Arkanot asé de Mondu cóoror mazé Mog bagi loiyóre military council loiyóre lorai ónor zoriya decítta Rohingya 7000 foijjonto górbar eri di oinno zagar mazé sára loiyé de endilla Rohingya musolman ókkolor górot asé de cisbis ókkolore ei torfóttun lutfat gorí félar buli yóre yó hoiyé. Endilla Mondu cóorot asé de Ponza hoóde enanor dó Laboza hoóde enanor dó Kentong hoóde endilla Rohingyar fara ókkolor mazé Mog bagir torfóttun góliyóre kura, sóol, háñc, hoitor, muc ókkol endilla górot fale de endilla januar ókkolore háibolla, mariyóre háibolla buli yóre din bodin lutfat gorí félar buli yóre yó hoiyé. Endilla sóilot dó oinno cisbis ókkolore yó Mog bagir torfóttun farat góliyóre lizar goi buli yóre yó hoiyé. Endilla Mog bagi ókkol 6 tarik me 2024or halotor mazé Mondu cóoror fara ókkolor mazé hámela ókkol gorí aiccé de íbar mazé Rohingyar cisbis ókkol lutfat gorí félaiyé buli yóre yó hoiyé. Endilla military councilor gáñthi asé de Nakaka 500 de enanor torfóttun boro hátiyar maijjé de íbar mazé becá-becí Rohingya cóhid óiye de, becá-becí gáil óiye de, 30cánor uore Rohingyar gór Mondu cóorot furi giyé de asé buli yóre yó hoiyé. Endilla Mog bagir torfóttun Arkanor decítta Rohingyar cisbis ókkolore din bodin lutfat gorí aiyé de éçe bútore Mondu cóoror mazé ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkol góliyóre ar mottaiye fózat tuliyóre Rohingya ókkolore endilla besára banaibólla kucíc gorér buli yóre yó Mondu cóorottún ARC mazé Rohingyar hórkoti goiyé hoiyé de yó asé. Endilla Rohingya 7000 foijjonto besára óiye de ítarare wafes farat gólibolla ezazot noder buli yóre yó hoiyé. Arkanor zominor éçe bútore Arkanor Mondu cóoror doine asé de mazor fara hoóde enanor dó Rohingya ókkol háite loite ehón thaimor mazé becá-becí tokolifor samna óiye de enanor fúañti ana Mog bagir torfóttun nahókkot Rohingya ókkolore yó becá-becí dóriyóre lizar goi buli yóre yó hoiyé. Yián óiye de Mondu report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore dehé dilo sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.